ni qoro, o qase la mai na colo. A mata veikai, tokai malo, loloma ki na nomu koro. A mata veikai, tokai malo, loloma ki na nomu koro. A mata veikai, tokai malo, loloma ki na nomu koro. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa ni sa kidavaki tiko ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Fiji. Vakabula tale vei kemuni kece sara qo ena vuku ga na noda veinanumi tiko ena sere ena yakavi vinaka edaidai. Vanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa qai dola lesu tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vei kemuni na sema tiko mai ena veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, vaka tale ga kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena live stream ni Viti FM ena veiyasa ni vuravura cava ga ni dau vakavulica mai kina qori. Ka vaka tale ga kina na vakabula tiko vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sema tiko mai ena Facebook Live ni Viti FM. Ni sa kidavaki tiko ena wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tiko yani vei na itaukei ni, sa na draiva ni lori ni wasewase o Wailevu mai Savusavu. Au vakabula tiko yani kina vei Den Ligaqaqa. Ei, tou bula sia, bula vinaka vei Ria J Rakali, Sera Nawaqa, dou bula vinaka vei Vatuini Rarama, Tui Dravutu Seru Kurumaira, bula vinaka taciqu mai Nabala mai Labasa, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM mai Tokani. Vaka tale kina na vakabula tiko yani mai Tabia mai Labasa vei o ratou na qasenivuli, o ratou sema tiko mai Tabia, Tabia Primary School, se Sanatan Primary School. Niko Mateiwai Cola Vina, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM, Matei Kata Kaipati, bula sia mai Nadi Lavusa. Joji Waitahiti, dou bula vinaka, Billy Senia, bula vinaka kei Diko Ila, AK Nasaroa. Bula vinaka na vuvale nei Vane Luse Cavilati, Enele Koto Ilakeba, bula vinaka Tauvata, sa tarava qori vata kina na varogo tiko qoka e Korovou Tailevu. Dou bula vinaka Lanieta Naidoki, bula vinaka kei Ezi Yalosavu Raimuri, dou bula vinaka kei Di Samuri Naiteqe. Bula vinaka tau kei tinai Mala, vinaka vakalevu sema tiko mai Vatuini Rarama, sa tarava qori mai vata ga vei Mopsi, o Mali kei Leta, vakatale kina vei Vuli Soko, Gone Toko, Tui Tubou, dou bula vinaka Tauvata, Mata Balaikoro, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki.